lamsoknai. Risa bai, risa bai kha kuphur bai khe lamsokjari, ba khai phano rohordi. Ayang hai chini EM madam Dolly no chwng chini kha kuphur bai khe. Khum yapharnai rok kaisa dolaidi. Chini joto vice president no chwng base bai khum bai. Vice president no yapharna digi thanglaidi norok. Joto member bachadi. Ang tini swmai tango. Ayok rothon! Ayok rothon! Ayok rothon! Jotono yaphang khoroknai. Naharmung borom to tamo? Hambai, media takhuk songno. Tini chini duita rwksawi no panda. Puila panda hwnkhe tini chini Bubagrani achaimani sal. Obono rwgwi bo chini kaisa panda Bubagrani birthday TWF Central Committee rok palai laio. Bubagrani bagwi chwng mwtaini thani, Kaitorni thani, Ishwarni thani chwng suri laio. Bubagrani ayuk teibo kolok wngwi bono teibo chini Tiprasano phiyogwi kwlangwi chwng bai tongthok hinwi chwng suri laikha. Aboni yagulo chini TWF Central Committee thangnai o masni 1 tarigono chwng committee kwtal khai rikha. 72 jona chini committee members wngkha. O members rok tini oath taking ceremony swmai tanglaimani panda wnglainai, tei chini first time meeting TWF Central Committee. Aboni bagwi no tini ni je panda, ang asa khaio, jotto nai tongnai ani khajani takhuk tei bukhuk chwng, tei chini TWF sara Tripura rajyo o songothon khai tongnai block committee, district committee, primary committee, jottono norok kaham khlaiwi chwng bisik tambo belai khaino kaham chini yapai mankha TWF songothon khlaiwi. Karon bisik tambo chwng bwthai thaita mankha. Hingkhe aboni bagwi chwng teibo chini bukhuk song agini hai wngyawi chwng agi o choba kwbangma khai phaikha, kintu ba chobani kunu mungsa bo bwthai manya. Tabukni choba hwnkhe chwng choba bo khlaio, bwthai bo tikhlaio. Hingkhe aboni bagwino chini bwthai chwng tei bwthai rinani bagwi chini bumarok saktal laikha, chini sara Tripura ni bumarok, wngya khe ba sara Tripura ni bukhuk bwrwi rok. Bwrwi rok nukhungno rokha khaimaino, kaisa chini dophano bo rokha khaina bagwi chwng tini choba o bachajak. O choba o jotto bukhuk chwngno no chwng selaiyawi, chwng hamjaklaiwi, kwthalaiwi, chwng samungno tanglainani, chini nukhungno rokha khaima haino, chini o dophano bo chwng rokha khainani bagwi chwng jotto sakta lainani ang kok kwcharo. Aswkno hambai.